Ta un honor sumamente grandi di por anuncia como Fundacion Antidroga Aruba e prome Men Talk Conference di Aruba. Esaki ta un idea cu nos a bin ta cana cune pa hopi tempo caba y esaki ta relata na e Dia Internacional di Hende Homber cual e aña aki ta riba un djaranson diesnuebe di november. Esaki lo tuma luga na Renaissance Convention Center. E evento aki berdaderamente ta algo hopi special pa nos, mirando cu e lo ta hosted pa hende homber, e lo ta presenta pa hende homber y e ta crea pa hende homber. Na FADA, Fundacion Antidroga Aruba, nos di hopi tempo, for di nos comienso, nos tabata pone enfasis riba locual ta trata e abuso di substancianan, pues e parti di prevencion y concientisacion di tur e substancianan aki. Pero durante e ultimo añanan nos a bin tuma nota di un factor hopi hopi importante y nos a ripara un cambio naturalmente tambe den locual ta desaroyo aki cual ta merece su atencion y esaki ta trata di e parti social emocional, e parti emocional cu hopi di nos ta cana cune. Nos a mira hopi hende cu tin stress, Hopi hende ku ta sinti agotá, hopi hende ku tin lokual ta un dolor emoshonal i no lubidá e karga eigenlik di lokual ta trata e bida diario eigenlik di esaki. Hopi biaha nos ta skohe pa no papia di esaki, pues esaki ta bira un tabú naturalmente. Pa nos bai riba e programa, Nos tin honor pa tin señor Marcelino Mauricio cu tin un decorandes di Ridder van Oranje van Nassau pa realisacion di cuido y tratamento adecua di hende cu problema di salud mental den Reino Hulandes. Tambe psicologo internacional y charlista motiva cu lo abri anochi cu un charla riba e banda emocional di e ser masculino. Tambe nos ta bay tin un hot seat conversation unda cu ta bay tin conversacionnan honesto, transparente y directo unda cu lo ser modera pa e psicologo Johnny Boekhout y tres diferente homber no desconoci den nos comunidad. Cada uno ta bin cu nan diferente storia. Nan ta bin cu nan pensamento y tambe nan manera di trata retonan den bida diario, unda cu nan lo bay comparti nan experiencianan personal. Pues esaki ta bay ta un anochi yena di informacion y tambe unda cu nos ta invita tur e caballeronan, tur e ser masculino pa por t'ey presente pa por tin un men's talk. Men's talk, homber cu homber, nos cu nos, papia hunto, comparti nos pensamento y asina habri nos curason y mente pa asina nos por sigur comparti nos experiencianan tambe. Nos ta biba den un tempu kaminda hopi hòmber ta karga hopi preshon, preshon di trabou, di kas, di pareha, di nos yunan, di nos hefe, di nos empleadonan i hopi bes di nos mes. E preshon aki ta akumulá si nos ta duna nos mes e permiso pa sinti, pa laga lòs i pa buska ayudo. Mi charla durante di e Mentor Conference lo papia presisamente riba esei. Kon nos por rekonosé nos emoshonnan, maneha strès i tene un balansa entre fortalesa i vulnerabilidat ku nos tur tin komo hende, komo ser humano. Lokual ku mi ke sera kuné ku ta masha importante, no kere ku ta abo so ta pasa lokual ku bo ta pasa. Na momento ku bo por kompartí ku otro, bo ta mira ku bo situashon ta bira hopi mas suave i ku bo ta haña otro hende ku tambe por sostené bo i komprondé den ki situashon bo ta pasa. I anto e anochi ei lo mi ta habrí di konta un kòrtiku historia kiko ami mes a pasa den dje i kiko era hasi ku mi ku m'a tene komo hòmber, m'a tene hopi tempu pa mi so i pensa komo hòmber mi por so por a solushoná e situashon ei. P'esei mi ta invitá kada hòmber bini pa nos ban kombersá abiertamente riba temanan ku ta toka nos komo hende hòmber.